na ni, y deg sy o'n blaen ni, yn y dosbarth yma ar adran dy y meirch, 4 i 7 mlwydd oed. Pryneglir Prince Rambo sy'n ar y brig ar hyn o bryd, eiddo Simon Pring a Jodie Halliwell. Ond i ni'n gweld ar hyn o bryd, eiddo Simon Charman, a'r teulu Swch yr Hafod Cymro Coch. Tommy Fuller yn arddangos wedyn ar ran y perchennog. Gwenllan Brymor yw'r tad, a Swch yr Hafod Anna y fam. Mae'n ddiddorol bod y ddau sy'n dangos ar y brig yn edrych am hat-trick. Mae hynny'n hollol wir hefyd. Yn plesio'ch llyged chi? Odin, odin. A hyd yn hyn mae'r unodd mewn gyntaf wedi mynd yn dda. Lle Prince Rambo oedd e fe. Wir, ie. Gweithio eith hwn yn dda wedyn byddai'n cadw pethau'n eitha cyffroes i mi dde. I bawb. Pan mae pobl yn agos, mae'n ychwanegu at y cyffro. Mae Swch yr Hafod Cymro Coch yn cael taith fach. Felly Ernest Gant yn cael cipolwg arall arno fe? Ie, wedi tynnu nhw fewn nawr yn y rhestr cyntaf. A mae'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol nawr, edrych arnyn nhw yn fanwl iawn i fyny'n agos, ac wedyn mae'n danfon nhw allan y lawr i gweld eu cerddediad nhw, sicrhau bod y cerddediad yn syth ac yn gywir, ac wedyn yn cael eu trotian yn ôl tuag ato fe, ac o amgylch y cylch. Beth yw'n bwysigrwydd y carnau a gwylod y gos o ran y ffurf? Yr asgwrn meddwl fawr, y cadernid yna? Mae angen cadernid, ond mae angen bod e'n lân hefyd ac yn fflat fel bod e o ansawdd uchel. Achos dych chi'n eisiau ben i'n galw round bone, lle mae'n rhy grwn a wedyn dyw e ddim mor gadar na beth fydde fe os bydde fe'n fflat. A wedyn mae angen trad o cywir sydd ddim yn troi mas na troi mewn. A mae angen iddyn nhw fynd yn straight a fi'n lico trad round sy'n edrych fel plate bron, fel bod nhw'n fel bod nhw'n mynd i sefyll lan at y bach o waith. Mae hwn yn mynd y dda, to. Ffegro fi lai. Gemma Paxford wedi magu'r ceffil yma. Ia. Yeah. Gwr March Gwenllan Deio a'r gaseg Mennau Eliza Rose a Gwenllan yn un nhw, un i'n clywed. Bron lle di defnyddio'r enwau Gwenllan a Geler gyda'i gilydd oherwydd mae'r ddau brydfa yna wedi bod yn mynd nôl ymlaen gyda'i gilydd o ran i llinach nhw ar hyd y blynyddau. Felly pan wyt ti'n sôn am Geler, wyt ti'n cael Gwenllan, pan wyt ti'n sôn am Gwenllan, wyt ti'n cael Geler. Four Ways Prince nawr. Mae hwn wedi bod yn geffil bach eitha cyson fyd yn dywe. Ie, mae'n credu mae'r ceffil yma wedi ennill yma'n gorffennol, Beth. O'r march Llanarth Prince of Wales. A mae hwnnw yn amlwg di ennill dipyn fynd. A'r gaseg Four Ways Jade. Yn gyffredinol, Beth, o ti'n sôn am y cadernid ar siarp, wylod y gos yn fwy fflat, a'r ti'n hoff iawn o'r carnau yn bron fel platiau. Odw. Ti'n gweld lot o'r patrwm yna wedyn ni yn y dosbarth yma? Odw, fi'n credu, wel, fi'n credu mae'r goreion, mae dan nhw'r cadernid yna ar asgwrn o ansawdd uchel, di brydio mewn iddyn nhw. Os chi'n cadw llinach o Sioe ansawdd uchel wedyn, chi'n gobeithio wedyn o reidrwydd chi'n mynd i gael yn yr ebolion sy'n dod trwyddo. Dyma ni'r linell o'n blaenau ni fan hyn, i ni'n eistedd yn y brif eisteddle. Ac yn y canol, mae'r adran dy drwy gydol heddi. I ni'n edrych ar adran y meirch, 4 i 7 mlwydd oed i chi'n gweld, yr hat wedi ddiosg, yr arwydd bod na benderfyniad a bod na feirniadaeth. Ernest Gant yn beirniadu,
a dyma ni y buddigol. Wel, dyma ni yn mynd ar hat-trick eleni, Simon Pring a Judy Halwell. Dyma'r trydydd gwobr cyntaf iddyn nhw yn y sioe yma. Bryn Eglur, Prince Ramo wedi magu gan Margaret a Nigel James o Lanbarian, ond yn eiddo I Simon Pring a Jodie Halliwell erbyn hyn. Efallai'r cyntaf iddyn nhw gael, tro cyntaf iddyn nhw yn eu perchnogaeth nhw gael ennill heddi. Ie, mae hynny'n hollol gywir. A wedyn fydd Tommy Fuller wedi siomi tyn bach, siw fod bod e heb gael yr hat-trick gyda ceffil Simon Sharman yn yr ail safle, swrch yr hafod Cymro Coch. Enw da. Ond yw e? Ydi, cryf. Ond yw e? Caled i weid os na fyddech chi'n Gymro? Ond y beth naf y gystadleuaeth yma, mor gyffroes bod I mor agos rhwng ti nhw yn mynd am y tri. Prince Rambo yn debyg iawn i'r gaseg. Geler Lotting yn harach, felly fydd y ddau yma yn dod nôl yn erbyn I gilydd nes ymlaen I gysadlu am y brif bencampwriaeth a cwpan siwr tywysog Cymru. Ond y march yma yn fab I Geler Spark, felly mae'r gwad yn amlwg iawn eto. A Geler Spark wrth gwrs di ennill yn y gorffennol, nôl yn 2009 dan Mr Gwyn Jones yn bencampwr gwrwaidd yn y sioe yma ac yn gil bencampwr. Dyma ni yn ail sŵch yr hafod Cymro Coch fel nath Beth grybwyll gynne. Heb yn gofio'r trydydd, John Hayward, Four Ways Prince. John Hayward o'r pechennog, beth yw'n ei sôn, Llanarth Prince o Wales wedyn y tad ar fam Four Ways Jade. Ond dyma ni'r un sydd ar y brig, Bryn Eglur Prince Rambo. A mae'n ddiwrnod mowr nid yn unig gyda'r meirch hun, ond gyda'r pencampwriaethau. Odi. Jody yn emosiynol tu hwnt. Jody Halliwell yn cymryd y cyfrwy. Felly'n cael ei goroni yn enillydd yw Bryn Eglur Prince Rambo. A mae merch fach Jody a Simon wedi dod i'w sioe brenhinol cyntaf hi. Yn gallu gweld mam a dad yn ennill. Wel, mae hon yn dipyn o foment I Jody Halliwell ac I Simon Pring hefyd. Perchnogion, yr enillydd yma, y march beder I saith mlwydd oed, Bryn Eglur Prince Rambo ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda phawb fan hyn yn yr eisteddle.